Nyob zoo na tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na, lub sij no kuv coj kuv thiab peb nrog kuv peb mus saib cov zaub taum na. Yog vim li cas thiaj tias hu zaub taum na, cov pab dawb dawb no na. Nej pom cov pab dawb no ces yog zaub taum no, cov no na, thiab cov puag tom no cov pab dawb dawb na. Cov no na, saib zoo na, kuv coj peb saib zoo na, cov no, saib zoo na, cov no na, cov no lawv hu tias zaub taum na. Ces lub sij no kuv coj peb saib cov de tau kawm na, saib mos npaum cas na. Hauv no, no ntxim qab kawg na tsoom phooj ywg na. Yog leej twg nyiam no pab nias online thiab pab nias tiv tas rau kuv na. Ces lub sij no kuv coj peb mus saib ua ke cov zaub taum saib zoo li cas na. Nyob zoo na tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na, lub sij no kuv thiab kuv tus niam tsev wb tuaj de zaub na. Wb tuaj de zaub pob tim wb niam tais lawm os. No na, cov no yog zaub taum no na, cov no na. No na, cov zaub no, saib no na, de cov mos mos no coj mus kib noj mas qab tshaj na tsoom phooj ywg na. Txi ntsuab pes vog li no xwb na. Kuv tus niam tsev nws tab tom de tom no na. Tshav kub kub es tsis tshua pom tseeb los nej lam saib na tsoom phooj ywg na. Cov zaub txiv mas, zaub txiv thiab zaub taum mas nws lub pab dawb dawb li no na. No na, peb tseem tab tom de tau ib nta kawm no na. Qhov no na, nej pom na. Zoo nkauj kawg na, ntxim qab kawg li. Cov no na, cov no zaub taum na. Tej tus ntev ntev li no, no na, ntev no mas ntxim qab tshaj os. Kuv coj peb mus saib puag tom no na. Kuv coj peb mus saib paj zaub noj na. No, cov no zaub noj nplooj na. Cov no nej hu li cas na tsoom phooj ywg, cov no na? Cov no yog zaub txhib nyug na, loj thiab zoo nkauj kawg na. Cov no yog zaub txhib nyug na tsoom phooj ywg na. Paj zaub zoo nkauj cas tsoom phooj ywg. No, no puag tom, paj zaub zoo nkauj kawg li na. Sim no kuv coj peb mus saib ze ze cov paj zaub zoo nkauj npaum li cas na. No na, zoo nkauj npaum li no na. Txij nkaus yus na cov paj zaub no na. Paj zaub zoo nkauj kawg na tsoom phooj ywg na. Lub sij no mas tshav kub kawg li na tsoom phooj ywg, lub hnub puag saum no tshav kub tiag tiag na. Sim no ces kuv yuav rov qab mus nrog kuv tus niam tsev de paj zaub na. De paj zaub thiab, de txiv zaub thiab. No, cov no zaub txhib nyug no zoo nkauj kawg na. Mos kawg li na tsoom phooj ywg, cov zaub txhib nyug no na. Tom no na, kuv tus niam tsev de tom no na. Ub, txi ncw thiab txi tau tej lub zoo nkauj tshaj na. No na, zaub txiv cov no na. Ib txhia lawv hu nrab tias lawv hu zaub txiv, ho ib txhia lawv hu tias zaub taum no na. Nws zoo nkaus li tus taum na. No na. Ntau kawg li tsoom phooj ywg na. No na, kuv tus niam tsev wb de no. Yog leej twg pab nyiam no thiab, leej twg nyiam no ho pab nias tiv tas thiab pab online na, thiab pab like na. Ntau kawg na. No puag tod no. Paj zaub na cov no. Kuv tus niam tsev tab tom de pem no. No pob tod na. Puag tom no na. Ua tsaug rau tsoom phooj ywg uas pab saib thiab pab nias tiv tas thiab ua pab like na, ua tsaug ntau na.